Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Meu sa bula re, na veiwekani ena yakavi vinaka nikua, sa siga Tusiti, na ika27 ni siga ni vula o June, 2023. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena siga vinaka nikua. Kere veivosoti ga yani, ni au se qai yaco sara ga mai qo, mai na vualiku ni Pasifika, mai Guam vata kei Saipan. Kau nanuma meu mai dabe ga na yakavi qo meu wasea ga yani vica ga na italanoa ena dua na tikina mai na yasana vakaturaga o Bua, mai Vanua Levu, e. Kevaka o gone ni Bua ka o vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa vakabula re tiko yani. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni noda veitalanoa ena veimacawa ena noda gauna ni tukuni. E? Au nuitaka ni taleitaka tiko na vuli, ni vakarorogo tiko e koronivuli, vaka tale ga kina ni vakarorogo tale tiko ga e vale. E, Lavelini, ko na gone dau vakarorogo. E, Lavelini, dau, koya dau kaci ga vakadua na, sa gole sara vei na, e, sega tale tiko ni kaci vakarua, se kaci vakatolu na, e, vinaka. E, vinaka vakalevu ragone, na nomudou vakarogo vei na, se vakarogo vei ta, se vakarogo vei kuku, e a dua na ka vinaka. E, ko na sotava na veivakalougatataki, e, ena nomu bula. Koya au veivakayaloqaqataki tiko kina ena yakavi vinaka nikua, da marau ni da mai sota tale ena dua tale na noda gauna ni tukuni. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, eda na rogoca mada qo e dua na sere, me da kidavaki ira kina o ira na qai sema tiko mai ena noda na veiwasei tiko ena siga vinaka nikua. Levu sara na ka eda na mai vulica me baleta na tikina eda na gade tiko kina ena yasana o Bua. Tovolea mo na vola mai na tikina cava mada e tukuna tiko o Doctor Tini da na gade kina nikua. Kevaka ko vakarorogo na macawa sa oti, iko na rogoca. E, au na nanuma. Ia, kevaka o kila, vola sara mai na yaca na tikina cava eda na gade tiko kina ena yakavi nikua. Au sa biuta na kena ivakaraitaki se na kena, na noqu sa tukuna tiko yani eda na gade na yasana o Bua. Ia na dua na tikina ya eda na gade tiko kina. Eda rogoca mada na sere totoka oqo mai vei iratou na Fiji Police Jazz Band, na sere totoka ni yasana vakaturaga o Bua, me tekivutaka na noda veitalanoa ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Ni vosoti au tu o Bua rarama, meu seretaka o matayaka. Sa i lai o Bua, sa i lai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti keitou ina wekana ni keitou na sega ni serea e sara. E i vuga kei na ulu. E, rogo vinaka dina na sere oya, e kauti keda tiko yani vakavoleka ki na yasana vakaturaga o Bua. Kevaka o ni gone ni Bua, ni vakarogo tiko mai na yakavi nikua, eda na taleitaka e vuqa sara na itukutuku eso e vakasokomuni mai ena noda na vulici tiko e vuqa na veitukutuku eso me baleti Viti. Ka da na gade sara tiko ga ki na yasana vakaturaga o Bua. Da vakabula sara tiko vei so ra vakabula tiko mai qo, bula vinaka, Rawaci, bula vinaka, donu vinaka na sau ni taro, sa tukuna mai o koya ni na tikina o Navakasiga. E, donu vinaka. Laveliga ke gone ni tikina o Navakasiga? Vinaka, raica nikua, eda na gade ena tikina o Navakasiga. Au sa kauta tale tiko mai qo eso na mape, meda na raica eso na veikorokoro ena tikina o Navakasiga. Kevaka o kila na veikorokoro e Navakasiga, rawa ni biuta tale ga mai na yaca ni veikorokoro eso, ka qali tiko ena tikina o Navakasiga ena yasana vakaturaga o Bua. Da vakabula sara tiko qo vua na marama minisita vakacegu, Marieta Rigamoto, na wai e Mauri, Madam Marieta, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai North Shore, mai Okaladi. Vakabula tale tiko ga vei Radini Talatala Selai Teitusi, malo bula, Radini na sema tiko mai California, mai Amerika. Una Navue, bula vinaka Peter Guy, bula vinaka Vulawalu Koroi, kei Lavinia Tamani, mo sa bula vinaka, na veiwekani o ni sema tiko mai nikua. Eda na gade sara tiko Vanua Levu ena yakavi vinaka nikua. Na macawa sa oti, so vei kemuni a vakarorogo mai, o ni a raica ni keirau a mai veitalanoa tiko vata kei vuniwai Paul Qireti. E kauta tiko mai o koya dua na nona itukuni mai vei iratou na wekada ena tikina o Natewa ena yasana o Cakaudrove. Ena yabaki oqo eda na gade tiko kina ena vanua o Vanua Levu, na Vualiku kei Viti, ena tolu na yasana: Cakaudrove, Bua, Macuata. Ia na yakavi nikua sa na vakaoti tiko kina koya na va na tikina ena yasana mai Vanua Levu, wili kina o Bua kei Cakaudrove. Da gade tiko i Namuka, na macawa sa oti eda gade tiko kina i Natewa. Ia nikua eda na gade tiko i Navakasiga. Ia, na macawa rua sa oti ni liu ya, eda na gade tiko keda i Nadogo. Raica ya, e va na tikina eda yalataka ni da na gade kina ena vula i Werewere qo. Na kena imatai, Nadogo, kena ikarua, Namuka, kena ikatolu, o Natewa, kena ikava, Navakasiga. O Nadogo vata kei Namuka, e rau wili ena yasana o, vei kemuni na vakarogo tiko mai, vei kemuni ragone, kevaka o ni vakarogo tiko mai ena rua na tikina ya, o Nadogo vata kei Namuka, e rau wili mada i vei na tikina qo? Rau wili vei, rau qali ena yasana o cei? E? Ni biuta sara mai, biuta mai vei na nomuni sau ni taro, Nadogo vata kei Namuka, rau qali ena yasana o cei? Vakacava i Natewa? O Natewa e wili na yasana o? Vola sara mai. Vola sara mai. Okay, vinaka, vinaka vakalevu ma Nagadru. Donu vinaka, e, Nadogo vata kei Namuka, e rau qali i Macuata. Meu sa bulasia na gone kece ni vakarogo tiko mai Macuata. Na rua na tikina o Nadogo vata kei Namuka. Vakacava i Natewa? Vakacava i Natewa? Vakarogo tiko mai qo na marama tuakaqu, o Ele K Vaka, bula vinaka, tuakaqu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, donu vinaka Peceli na Viticoko, o Natewa e qali ki Cakaudrove. Donu, donu vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Kena ikatolu nikua, o Navakasiga. Navakasiga, o koya e wili vei? Yasana o cei? Kevaka o kila o Navakasiga e wili vei? Se da qai rogoca oti ga qo na sere. Na sere cava eda rogoca tiko, e baleti cei tiko na sere? Kevaka o kila, biuta sara mai. Biuta mai na koro cava, na yasana cava e wili kina o Navakasiga. Vinaka, vinaka vakalevu Peceli na Viticoko, donu vinaka, e? Na tikina o na vakasiga e wili ena yasana o Bua, raica? Na vula taucoko oqo, da cawiritaki Vanua Levu vinaka, da cawiri Macuata, da lako i Cakaudrove, oti da qai gole i Bua, e a tolu na yasana e Viti, ena vualiku kei Viti, eratou tiko na yanuyanu levu o Vanua Levu. Dau levu na gauna e so ra dau tukuna, iko gone ni vei? Ra kaya ga, au gone ni Vanua Levu. Sa donu tiko ya. Nomu koro, sa ra qai dau veireki tu. Ra sa sega tu beka ni kila. Se noqu tikina, ra sega beka ni kila. Baleta o Vanua Levu na yaca ni yanuyanu. Tiko kina e tolu na yasana. Ke o gone ni Cakaudrove, Laveliga ke gone ni Cakaudrove. Vinaka. Laveliga ke gone ni Bua. Vinaka, raica. Kena ikatolu, Laveliga ke gone ni Macuata. Vinaka, raica. Levu sara gone ni Vanua Levu era sema tiko mai nikua, e? Tolu na yasana ena yanuyanu levu o Vanua Levu. Tamani yanuyanu vaitamera. E? Ko na tolu na yanuyanu oqo, dua na yanuyanu oqo tiko kina e tolu na yasana. E? Sa ra gona dau biu tiko na kena vaka me vakalekaleka tiko na CBM. CBM, ya na Cakaudrove, Bua kei Macuata. Kevaka ko rogoca na dua tukuna CBM, iko sa na kila sara, o, ko qo na tolu na vanua ya. Cakaudrove, Bua, Macuata, CBM. Kevaka tukuna tiko ni gone ni Vanua Levu donu, ia vinaka mo tukuna mai ko e donu, e? Au gone ni Bua, se au gone ni Cakaudrove, se au gone ni Macuata, e? E sa donu vinaka ya. Na tolu na vanua e cavuti tiko ya. Vinaka, vinaka vakalevu sara, LK Vaka, isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Na sema tiko mai. Totoka vakaoti vei kemuni na veiwekani. Bula vinaka qasenivuli Naomi Namakadre. Vinaka vakalevu marama qasenivuli mai Brisbane, Australia. Sema sara tiko mai qo mai Australia. Salote Tokiawa, malo bula. Donu, donu vinaka. Da gade tiko nikua ena yasana vakaturaga o Bua. O Rawaci sa tukuni mai qo o koya na koro Nasau, o Naivaka, kei Naviqiri. Oi, raica? Naviqiri, Nasau kei Naivaka. Raica? E a na tolu na koro ena tikina o Navakasiga. Wow, raica? O cei vei kemuni a kila tiko ni tolu tiko na koro? E? Tolu na koro ena yasana, vosoti au, ena tikina o Navakasiga. Sa tukuna mai qo na noda itokani, o Nasau, Naivaka, kei Naviqiri. Totoka. Kevaka o gone ni Nasau, wananavu. Sa gole tiko na vakabula vei kemuni, meu sa bula re. Laveliga ke gone Naivaka. O, totoka. O kunei nikua dua na video. Eda na gade tiko kina na koro Naivaka, e? Da raica mada, e? Koro tu mada vakacava Naivaka? E tiko loma ni vanua, se tiko e bati ni waitui, e? Da na kila nikua. Vaka tale ga kina na koro Naviqiri. Naviqiri. Eda na rawa ni rai tale ga na manumanu cava era kune kina, na kau cava era dau kune vakalevu i kea, tale ga kina ika cava. Era dau marautaka vakalevu na wekada mai Navakasiga. Nikua, eda na gade sara tiko ga kina vanua vakaturaga o Navakasiga. Kevaka o gone ni Navakasiga, se o vasu, se marama tubumuni, marama ni Navakasiga, sa gole tiko na vakabula vei kemuni kece sara. Vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara ena yasana vakaturaga o Bua, vakauasivi ena tikina o Navakasiga, eda na gade tiko kina ena siga vinaka nikua. Oi, sa vakabula tiko mai qo o Mainewa Ranavono, au kila beka o koya e gone beka ni Naviqiri. Totoka vakaoti. Raica sara, semasema mai qo na gone ni Naviqiri kei na gone ni Nasau kei Naivaka, ena tikina o Navakasiga. Levu nikua na ka eda na vulica me baleti Navakasiga. Io, me vaka ga na kena ivakarau, au dau wasea tiko yani na noda mape. Laveliga, ko dau taleitaka na mape? Io. Ka bibi me da raica tiko na mape. Tiko mada i vei o Navakasiga? Tiko i vei na koro Naviqiri? Tiko i vei o Naivaka? E? Tiko mada vei na koro Nasau. Ke dua nomu itokani, tukuna, oi, au marama ni Bua. Oi, Bua mai vei? Au marama ni Navakasiga. Oi, sa dina, nomuni koro? E? Ke qai tukuna o koya, au marama ni Naivaka. O, raica, nomuni koro sara ga ko voleka toka i, e? Da na cavuta sara. E toka loma ni vanua se toka i bati ni wai. E? Ia, eda na vulica tiko na veivanua kece qo ena siga vinaka nikua, e? Totoka vakaoti, da na raica mada na mape, au sa dau wasea tiko yani me baleti iratou na wekadatou mai Vanua Levu. E? So na gauna sa tou taro tiko mai na gone Nadroga. I tau, na gauna cava kemuni na qai gade mai kina Nadroga? Vaqo, dou wawa mada mai Nadroga, vata kei Ra, vata kei Ba, ka tou se gade mada i Vanua Levu. E? Liu mada mai Vanua Levu, tou sa qai gade sobu yani i Viti Levu, e? Ia, da na raica mada na noda mape. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni kece sara na gone o ni dau sema tiko mai ena veimacawa ena noda dau vuli tiko ena veitalanoa eso, talanoa makawa, eda na veibula goci tiko kina nikua. E? Raica qo vei kemuni na dau vakamuri au tiko mai, qo na mape eda dau vakayagataka tiko ena, da vakavinavinaka vei iratou na BirdLife Fiji ena nodratou biuta vata na mape qo. E? Na mape qo e vakavuna me rawarawa vei keda na noda raica na veitikina kece mai Vanua Levu. Ia nikua qo eda na gade tiko kina i Bua. Raica i Bua toka qo. Ko toka na mona i Ra kei i Vanua Levu, e? Ia, raica qo, Navakasiga qo. E? Ko beka na yanuyanu o Yaqaga. Ia, vakavi au qo na yanuyanu o Yaqaga. E, vei kemuni kece na gone ni Vanua Levu, ni vakarorogo tiko mai, sa da na vulica tiko na noda jokarafi kei Vanua Levu. E, qo na o Bua, tiko qo, tikina o Bua, vosoti au, tikina o Bua, ia qo na tikina o Navakasiga. Batolekutu, wili Bua. Ia, dua tale na taro, na taro ga yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vica mada na tikina e Bua? Ia, dua tale na taro ya, vica mada na tikina e Bua? Kevaka o kila na tikina, rawa ni biuta mai. Bula vinaka Senimili Vakatale, Ana Vurabere, cola vina. Dou bula vinaka Pita Vuloaloa kei Makereta Rokoqoli, vinaka vakalevu sara na sema mai. Taro lako tiko yani qo, e vica mada na tikina ena yasana o Bua? Kevaka o kila, biuta mai. Vaka tale ga kina, e vica mada na koro e tiko ena yasana o Bua? Baleta qo so na itukutuku dodonu meda kila, e? Kevaka o gone ni Bua, dodonu mo kila. E, ke dua na tarogi iko, oi, ko gone ni vei? O gone ni Bua. Oi, e vica tiko na koro mai Bua? Ia. E, kemuni na rawa ni tukuna ya? Se na taroga, e vica na tikina? E, tou raica, sa tukuna mai qo Judas Roko i Vaulevu, ka ko e ciwa na tikina. Tukuna tale ga o Pita Vuloaloa ni ciwa na tikina. Vaka tale ga kina o Rawaci. Sa tukuna mai o koya ni ciwa na tikina. Donu vinaka. E, donu vinaka na isau ni taro ya, e ciwa na tikina ena yasana vakaturaga o Bua. Au na wilika yani na ciwa na tikina. Na tikina o Bua, Navakasiga, Lekutu, Wainunu, Solevu, o Nadi, o Vuya, o Dama, vata kei Kubulau. E? Qo sa da raica toka qo vei na mape qo, e? Sa toka qo. E, Bua, Navakasiga, Lekutu, Wainunu, Solevu, qo, Solevu toka ra qo. Nadi, e, toka qo Nadi, rau veitaravi toka i Solevu, o Vuya, ratou veitaravi toka i ra qo. Dama, Kubulau, toka i ra qo. E, da kila kece ya na ciwa na tikina e Bua, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na sauma tiko mai na taro. Sa tukuna tale ga mai qo o Peceli Naviticoko ni 50 na koro. Vinaka vakalevu, Peceli. Au kila Peceli beka dau A plus beka na nona jokarafi kei na nona history, na nona gauna vuli tiko kina. Vinaka vakalevu sara Peceli na nomu veiqaravi tiko mai ena siga vinaka nikua, nomu sauma tiko mai na taro vata kei Rawaci. Vinaka vakalevu, 50 na koro, 9 na tikina. Dua na ka bibi ena noda kila na itukutuku makawa ni noda vanua e Viti. Ia, da raica mada ni qo so na mape makawa qo, raica qo. Na vakavinavinaka vei Professor Patrick Nunn, ena nona biuta mai o koya na mape qo, eratou a vaka vola tiko e so na koro makawa ena, e sa na vakaturaga o Bua. Raica qo, a kaya tiko ni yanuyanu o Yaqaga qo, Yaqaga, viri voleka toka qo o Galoa. E? E raica qo, qo na koro Naivaka, da raica qo ni toka voleka sara ga i Batiniwai. Sa qai toka qo Naviqiri. Sa qai toka qo Rukuruku Bay. Rukuruku Bay qo na Rukuruku qo e dua vei ira na yavusa levu ena tikina o Navakasiga. Da marautaka ni ra tu na yaca ni vanua vaka qo, na yaca ni toba, ko volai toka ya o Rukuruku Bay, qai laurai vakamalua qo ni o Rukuruku e yaca ni dua na yavusa. Da marautaka. Vinaka vakalevu vei kemudou na veiwekani ni sema tiko mai. Meu sa bula re, Milika Punja. Sa dede. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Ima Vakacabeqoli, bula vinaka kei Meredani Bauleka. Io. Qo da gade tiko qo i Navakasiga. Qo na mape au wasea yani, biuta vata mai o Professor Patrick Nunn, ena kena kune tiko so na koro makawa kei na vei koro ni valu. A kai tatamera. Era vola o ira na lako mai, ira na vavalagi, era lako mai Viti ena 1800, ena nodra vaqara tiko mai na yasi. Qo da qai raica qo dua na kau, kilai tani kina o Bua na yasi. Da na veitalanoataka tale ga nikua. Ia, qo na mape e Viti, toso tiko ga na noda jokaravi, qo Vanua Levu, me vaka au sa vakamacalataka tiko, rua na koro turaga levu dau kilai tiko, Labasa kei Savusavu, ia o Bua toka ena ra ni yanuyanu levu o Vanua Levu. Qo tale e dua na mape, ia na ka e talei kina vei au na mape qo, ni mape makawa toka, qo na mape sara ga na gauna vakoloni qo. Da marau, Madam Marieta Rigamoto, ni bau laurai toka na yanuyanu o Rotuma, ena mape qo, dau vuqa na gauna eratou dau yali tiko kina na wekada mai Rotuma ena mape kei Viti, baleta ni sa rau yawa sara i cake, dau yawa, dau sega tale ga ni laurai o Ono. Ono i Lau, ni ratou yawa tale ga, ratou sa voleka sara i Toga. Ia, au taleitaka vakalevu na mape qo, ni volai toka qo na Sandalwood Bay. Sandalwood Bay. Da kila ni vanua qo e a kune kina vakalevu na yasi. Ko ra lako mai vakalevu na kai valagi. Au sa vakamacalataka oti liu ya. Raica so na yaca ni vanua qo era volai sara tu ga vakavavalagi. Baleta qo na mape ni gauna vakoloni. Gauna se qali tu kina i Igiladi o Viti. Ia, au na vakasukara tale vei na mape da raica tiko e liu ya. Qo, Rukuruku Bay. Qo na Rukuruku Bay qo, ena wili tiko kina dua na noda italanoa makawa nikua. Me baleta na nodra tawa vanua mai na noda qase, ena gauna makawa, e vuqa vei ira gole mai na vanua vakaturaga o Ra. Ra gole mai i Navitilevu, toba o Navitilevu ena yasana o Ra, ra gole tale ga mai Uluivuda, sa ra qai takosova yani na wasawasa oqo, sa ra qai gole yani ki Bua. Na kena mai tawani tiko na noda veivanua e Vanua Levu, e? Ia. Da na gole tale yani qo so na mape qo. Ia, na ka au taleitaka tale ga, ena dua tale ga na mape makawa qo, au kurabuitaka tale ga vei kemuni ragone. Raica mada na noqu, vosoti au, na noqu computer, awa. Taka ni waqa tiko. Okay. Ia, au nuitaka ni na waqa tiko noqu laptop, me donu tiko na noqu na tukuni yani vei kemuni nikua, e? Totolo sara noqu talanoa, ni se waqa tiko na noqu mona livaliva, e? Au taleitaka na kena volai tale tiko qo na Sandalwood Bay, e? Baleta gona na kau qo na yasi. E? E talei dina ni da raica na kena vakatokai na veiyaca ni vanua dina ni volai tiko vakavavalagi. Ia da kila ni a kilai levu na vanua oqo o Bua, vaka tale ga kina vanua ni Vakasiga, ena kena biu vata tiko na kena vakasaqarai mai na kau oqo. Ni sarava toka mada na mape oqo ragone, meu na biuta mada na noqu mona livaliva, na noqu computer me coba ena kena wa e donu. Wa. Ni sarava tiko na mape. Maybe if we use because I also have power. Okay. Ia. E vaka e waqaboka tiko ga. Awa, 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 taura toka. Awa, taura toka, awa. Okay, ia, ni sa rai tiko na mape. Me raica mada o Doctor Tino na nona laptop. Me laurai ni waqa tiko, okay. Ia, me na veisau. Biro e bi muri, e sega ni cakacaka tiko. Ia. Awa ragone. Na noqu na livaliva. Okay. Soti au. Tulou, tulou, tulou. Right. Donu vinaka. Vinaka tako. Isa. Qo sa qai. Na noqu laptop, me vaka ni sa qai kele ga mai na noqu waqavuka. E sa via maca na kena battery. Qo sa qai coba tale na kena icobacoba. Vinaka vakalevu ragone. Vinaka na nomuni raica tiko na mape, e? Okay, da na sarava tale mada. Sarava tale mada na mape, a. Levu na ka eda na vulica kina. Okay. Okay. Da na sarava tale mada na mape makawa ya, ni da raica kina so na yaca makawa. E? Koya au dau vakabibitaka na noqu dau veiwasei ni da raica so na yaca ni vanua makawa. Raica qo na mape qo, volai toka qo Bua o Sandalwood Bay. E? Ia, vei kemudou na gone na vakasiga, raica na mape qo sa bau dua toka na mape makawa. Mape sara gauna vakoloni, raica qo. Nodratou gauna sara 18 nodrau ya, sa volai toka qo Rukuruku Bay. E? Rukuruku Bay. Totoka vakaoti, e? Da qai raica ni o Rukuruku, o koya e dua vei iratou na yavusa levu ena vakasiga. Da qai raica kina qo ragone, na noqu vakabibitaka tiko na yaca ni vanua, e? Da raica kina na Rukuruku, da na kaya, oi, koya Rukuruku, koya Rukuruku na yaca ga ni toba. Ia o Rukuruku, koya e dua vei iratou na yavusa. E? Ia, da qai rai tale mai ra ni volai tiko kina Bua Bay o Sandalwood Bay. Ia vei iratou na wekada mai na vakasiga, na nodratou kau sara ga vakaturaga, au na vakatulou tiko vei iratou na wekaqu mai na vakasiga, dou vosoti au niu sa na cavuta na nomudou yaca ni kau, nodratou kau sara ga na yasi. Totoka vakaoti, da na rai tale tiko ga na nodratou manumanu, nodratou manumanu na wekada mai na vakasiga, o na manumanu na sese, e? Se na kingfisher, white collared kingfisher, ka tiko tale ga na nodratou ika. Kevaka o gone beka ni vakasiga, kevaka o kila beka na yaca ni nomudou ika, rawa tale beka ga ni o wasea mai ena noda veitalanoa tiko ena yakavi vinaka nikua. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na toso tiko ga na noda vuli, da vuli kece tiko, Ulamila Leba, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na mataveiwekani o ni veitomani tiko mai vata kei au ena noda na mai tukuni tiko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni solia tu mai na nomuni gauna. Bula vinaka Radini Talatala Mere Buli Sovasova. Isa, Emosi Mule. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarogo tiko mai na noda veiwasei tiko kei Atelaite Bulivou. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na gone ni Cakaudrove o dou sema tiko mai ena siga vinaka edai. Toso tiko ga na noda vuli kei Liviana Tabalala. Bula vinaka noqu marama, dou bula vinaka na sema tiko mai na University ni Ceva ni Pasifika mai Laucala. Ia, toso tiko na noda vuli, sa da raica qo na jokaravi, e? Ia, sa da raica mai ya na tolu na koro, vakavinavinaka vei iratou na veiwekani eratou sa biuta mai na yaca ni koro, tolu na koro ena tikina o Navakasiga, Naviqiri, o Nasau, vata kei Naivaka. E? Koya na tolu na yaca ni koro, e. Ia, da rai tale qo sa tale na mape, na nona veiwasei tiko mai na turaga o Professor Patrick Nunn, qo. Da raica sara ga na tolu na koro ya, e. Vei kemudou kece na gone ni na vakasiga, sa laurai toka qo nomudou koro. Na ivaka qo, na viqiri qo, na viqiri toka mai na Urore Bay, sa qai toka qo Nasau. E? Ena vanua qo, e tukuni gona ni vanua e levu kina na kau qo na yasi. E, vinaka, vinaka vakalevu sara, vei kemudou na sema tiko mai, na kena manumanu, na sese, se na kingfisher, so na yaca ni vanua e dau vakatokai me selala, se secala, so tale ga na vanua e dau vakatokai na manumanu totoka qo me lele, se lesi. E? Da qai raica o ira na veivanua kece era tautauvata na nodra manumanu, se tautauvata na nodra ika, era vanua veiwekani. E? Kevaka e tautauvata nomu ika, se tautauvata nomu kau, se nomu manumanu, vaqo, keirau mai keirau veiwekani. E? Qo ira na noda qase na gauna makawa, na nodra veiwekani tu, era semata tu na veiwekani ena noda kau, manumanu kei na ika. Totoka dina, e? Totoka na vanua qo, ia, na vanua qo Seseleka, ko e tukuni tiko na kena ni ra tiko kina eso na tamatamani ulunivanua vakaitatamera, ko ra tara tu kina na koro ni valu. E? Na so na italanoa makawa au raica gona mai, e laurai gona kina ni na nodra gole kina i Seseleka me ra laki tiko kina ena gauna ni valu. E? Nodra veiwekani tu na veivanua vaka oqo, era veivukevukei ena nodra veigoleyaki ena vuku ni veisei, so na gauna ra dau vala, ra gole dua na iwasewase vaqo, gole tale dua na iwasewase ena vuku ni nodra vala, oti ra qai mai coko vata tale ena dua na gauna, e? Ia, ko qo e vica ga na mape au nanuma meda mai veiwasei tu kina. Sa qai tiko qo na Vatuira Seascape, e, na Vatuira qo, ko semata tu na vanua vakaturaga o Ra kei na vanua vakaturaga o Bua. Sega ni wili kina na wekada tou mai Lomaiviti kei so na wekada mai na yasana o Tailevu ena nodra taqomaka tiko na nodra waitui. Na vanua kecekece qo me taqomaki na nodra iyaubula. Vei kemuni kece na veiwekani o ni tiko ena veivanua kece sa cavuta oqo, kei na nomuni cakacaka tiko me taqomaki na noda iyaubula, sa ni vakavinavinakataki tiko. Ni vanua kecekece qo era tu kina na tovuto, na qio, era tu kina na babale, na veimataqali manumanu eso veivakurabuitaki era tu ena loma ni waitui. Koya na kena sa noda itavi meda cakacaka vata, taqomaka na noda iyaubula. Qo tale, na vanua kecekece qo ko ratou na va na yasana, yasana o Ra, yasana o Tailevu, Lomaiviti vata kei Bua, eratou cakacaka vata tiko ena kena taqomaki na noda iyaubula. Sega ni guilecavi kina o ratou na wekada mai na vakasiga. E? Ia, ni da sarava toka na mape oqo, vei kemuni na wekada, eda na gade tiko kina na koro Naivaka. Na koro Naivaka, au a raica kina e dua na italanoa makawa. Talanoa lekaleka toka ga, ia e talei ni da raica ni sema vata kina yasana vakaturaga o Ra ena nodra veilakayaki tu na noda qase, e. Ia, tikotiko kina vaqo, ena dua na gauna makawa sara, bula voli kina e dua na turaga, na yacana o Ratu Leka. Ratu Leka oqo, dua na turaga qaqa. Ia, dua na ka dau laurai tiko ena turaga oqo, dau turaga levaleva, e dau qase cudrucudru tale ga. Ia, na nodra sa mai tiko voli na veiwekani ena yavusa o Rukuruku, ena nodra sa vakavakarau tiko mera biubiu mai na Viti Levu, mera sa gole yani i Bua, sa ra qai nanuma mera sa soko yani ena vuku ni nona dau cudrucudru tiko na turaga oqo, na qase oqo o Ratu Leka. Ia na nodra se bera ni ra biubiu mai na Viti Levu, e vaka sa kavidei rua tiko na nodra iwasewase ni vanua, na wasewase ni yavusa o Rukuruku. Ena nodra sa tekivu mera soko, sa sega ni vinaka tiko na nodra veimaliwai. Ena gauna sa ra yaco mai kina i na Vuaira kei Bua oya, e dua na kena iwase vei ira na wekada na yavusa levu oqo Rukuruku, dua na kena iwase eratou sa qai gole sara, savu sara na nodra waqa, vaka ki Macuata. Dua na kena iwase, eratou sa qai nanuma me ratou sa mai tiko voli ga ena yavusa o Rukuruku, ko na vanua ko sa tiko kina oqo na koro o Naivaka, ena tikina o Naivakasiga. Da qai raica kina na rua na veiwekani qo, Rukuruku, dua na kena iwase, gole ni Macuata, e dua eratou tiko qo ena vanua na Vakasiga, ena yasana vakaturaga o Bua. Ena nodra sa qai veiseyaki oya, ko na kena iwasewase, Rukuruku, ko ratou tiko voli ga ena Vakasiga, eratou sa qai lai tiko ena dua na koro makawa, na yacana o Matai Naivaka. Matai Naivaka. Kevaka beka o gone beka ni Naivaka, o na rairai rogoca beka e dua tiko beka na koro makawa o Matai Naivaka. Dua tale na iwasewase, eratou sa qai gole ki na dua na koro na yacana o Vagalevu. Vagalevu. Ia, ni da rogoca tiko qo ra gone, so na yaca ni vanua, o Vaga se o Naivaka, na o yaca qo na Vaga, me vaka dau vakamacala sara kina o vuniwai Volo ena gauna makawa, e me baleta na vosa vakaviti, e tukuni na Vaga e dau yaca makawa ni toba. E yaca makawa ni toba. E? Na vosa na toba, qo e sa da mai vakayagataka tu ena siga nikua. Ia na nodratou koro makawa, na wekadatou eratou qali tiko na koro Naivaka ena siga edai, e a dua na nodratou koro makawa na yacana o Vagalevu. Kena ibalebale e a dua beka na toba levu na vanua oqo. Eratou rawa ni wasea ga mai vei keda o ratou na turaga se marama se gone ni Naivaka. Na rua na koro oqo ra gone, ena gauna sa cudrucudru tu kina o Ratu Leka na turaga oqo, ena sa mai vakavuna tu na nodratou sa qai se, dua na iwase Rukuruku ratou sa gole yani Macuata, dua tale na kena iwase sa gole mai Bua. Eratou sa qai mai cokovata na rua na koro makawa oqo, o Matai Naivaka vata kei Vagalevu, me rau sa qai wili kina na koro Naivaka, ko sa kune tu ena gauna edai. E? Oya dua ga na italanoa makawa ra gone, au nanuma me da wasea ena vuku ni koro Naivaka. Au kila ni tiko tale ga kina dua na tikina, o tikina o Tiliva, ka yavusa qo, yavusa levu o Rukuruku. Da qai raica ya, au sa vakaraitaka tiko mai na mape, ni na nodratou toba sara ga o Rukuruku. Ia, sega beka ni macala, dina ni nodratou koro makawa o Vagalevu, ia na vosa na Vaga, e vosa makawa ni toba. E? Totoka dina, e, qo na isema ni yasana vakaturaga o Bua kei na yasana vakaturaga o Ra. Tiko nodrau veiwekani, veiwekani raraba levu sara ni rua na yasana, ia qo na koro wale ga o Naivaka eda gade kina nikua, ka tiko kina na italanoa oqo me baleta na turaga oqo o Ratu Leka. E? Koya ra gone, e dua na italanoa lekaleka sara, kau nakita, au nanuma me da sema lesu tale ki na vanua vakaturaga o Lui Vuda, kei na vanua vakaturaga o Navitilevu, ena yasana o Ra, ena kena veiwekanitaki na rua na vanua oqo. E, koya ra gone, na italanoa lekaleka sara au nanuma meu wasea yani vei keda ena vuku ni veiwekani e rua, e? Na yasana o Ra kei na yasana o Bua. Ia, kemuni via raica na manumanu, na secala, e? Tiko tale ga vei au qo na nodratou ika totoka na wekada mai na Vakasiga, vuqa vei iratou era vakarogo tiko mai na siga vinaka nikua. Kevaka era vakarogo tiko mai so, okay, vinaka, vinaka vakalevu. O, e raica toka qo, vinaka vakalevu, mai Newa Ranavono. Tiritiri ni Naviqiri, Ailoa ni Nasau, na Sulua ni Naivaka. E, sa totoka vakaoti, e? Da qai raica na ika eso era kilai tani kina na noda veivanua. Oi. Oi, sa dina, raica, sa vakabula mai qo o Yavorosa Valuca. O Vagalevu e dua na baravi ka keimami dau cici niu voli kina ka sarava tu yani na yanuyanu o Yaqaga. E, sa totoka vakaoti, raica, o Vagalevu e dua na baravi. Raica, da qai raica ya na vosa makawa, na vaga, e? Na vaga, me vaka tiko toba se baravi. Ia, au kila ni so vei ira vakarogo tiko mai nikua, era vakarogo sara tiko mai Niusiladi. E? Ia, vakacava ni sa bau rogoca na dua na tauni tiko ena vualiku kei Okaladi, o Whangarei. E? Whangarei. Au na tapitaka yani qo na kena valavala vakaMaori, e? Whangarei. E? Ia, eda na raica tiko na vosa na faga, ko toka e liu. E? Tiko na Whangarei, vosa cava tale vei kemudou na tiko mai Niusiladi, ko tiko kina na faga. Whangarei, Whanganui, o ratou tale ga mai Wanganui, o ratou sa vinakata me veisau na yacana. Whanganui, qo mai Wanganui, Whangarei. Qo na yaca, e yaca vakaPasifika, e? Da raica na vaga kei na faga. Na yaca vakaMaori. Da qai raica kina na veiwekani ni vosa ena Pasifika, e sema sara tu ga kina yaca ni vanua. Raica qo sa tukuni mai qo ni o Vagalevu e dua na baravi. Totoka vakaoti, e? Sema sara tiko ga ki na koro totoka o Naivaka. Koya na noqu tukuni vei keda nikua, tukuni lekaleka ga. Ia, au nanuma meda raica mada na tolu na wasewase ni veitukutuku eso kau kunea mai, e? Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai nikua, na nodra dua na manumanu qo, e kilai levu sara kina, donu, Whakatane, donu. Dua qo Whakatane, ia, qori dua na vanua mai, qori, King Kali, Lumuni, e yaca ni vanua mai Niusiladi, e? Da raica so na yaca vaqo. O, a devo, ai devo qaqa. Vinaka, vinaka vakalevu Ropate Matarai, totoka vakaoti na noda veiwasei, e? Ia, e tolu na iwasewase qo kunea nikua, na manumanu na sese, na ika na kasala, vaka tale ga kina na kau na yasi. E? Da qai raica kina na nodra lako mai na vavalagi na gauna makawa, ena nodra mai musuka na vuniyasi me kau i China. Baleta na yasi e tikotiko ni nodra sokalou na kai China na gauna ya, ka gadrevi sara kina vakalevu na yasi, na kena levu ga na kena vinaka. Keitou mai rai tale ga qo i Hawaii, e levu tale ga ra mai musuka na yasi ke. Dou tei tale tu ga vakalevu i na yanuyanu levu o Hawaii, Big Island, na yasi. Ra mai kaukau vakalevu na kai valagi, me kau i Esia, me laki veisataki, me rawa mai kina na ilavo. Qo donu tiko na 1800, e? Ia. Da na sarava mada ni qo so na yaloyalo au vakasokumuna mai, meda na sarava vata ena noda vuli tiko nikua, e? Okay. Da na sarava vata mada so na manumanu totoka qo. Vakabula sara tiko vei ira kece na gone na vakasiga. Gone na vakasiga, e tolu na veika bula eda na vulica nikua, na ika na kasala, na manumanu na secala, kei na kau na yasi. Kevaka o gone ni na vakasiga, qo eda na vulica kina qo so na veimanumanu eso o dau kilai tani kina. Macawa sa oti eda tiko voli mai na tewa. Da qai raica kina ni tiko mai na tewa e dua na mataqali bebe. Sega tale ni kune e dua na vanua, kune ga ena tewa. Ko gona kina au nuitaka na noda veiwasei tiko nikua, eda na raica kina eso na manumanu vaka qo. Qo na manumanu na secala. Qo, totoka dina, e? Vei iratou na wekada mai na vakasiga, qo na manumanu era lakova ni vakalevu na vavalagi, ka ra raica, na manumanu qo e kune vakalevu mai i na vualiku, se na vualiku kei Bua, se na yasayasa vakara kei Vanua Levu. White collared kingfisher. So na vanua e vakatokai me secala, so na vanua e vakatokai na lesi, na lele, se na selala. Na vanua cava ga e donu kina, ia, ni da gade tiko na vakasiga, eda na vakaraitaka mai kina qo so na veika eratou kilai tani kina na wekada mai na vakasiga. Qo na kena manumanu totoka qo, au kauta mai va na kena itaba, meda na mai vulica vata, totoka dina, e? Qai dua na gauna o gade kina e dua na veiyasai Viti, sa o raica na manumanu, sa na o kila. O, na secala sara ga koto tiko Doctor T qo. E? Sa da mai vulica vata qo. Ratou tale ga na wekadatou mai Dravuni, mai Ono, mai Kadavu, na nodratou manumanu sara ga na secala. Qo dua na manumanu rairai vinaka. Kevaka o gone ni na vakasiga, ka nomu manumanu na secala, se na lesi, qo na kena itaba. Qo tale na kena rairai vinaka dina na tikina na itaba oqo, karakarawa toka na vutina, ka momo totoka na gusuna, e. Rairai vinaka toka. Vaka e veiwaki toka, sega ni dua wale ga na roka karakarawa, vaka e dua e siawa toka, kena vo tale ga ni karakarawa vaka e kata, e. Karakarawa kata. toka vakaoti na manumanu oqo. Ia, dua tale ga na ka au via wasea, na manumanu oqo a bau digitaki me a biu ena 2 na dola na ilavo ni Viti ena 2007. E? Da marautaka ni levu tu na veimataqali manumanu, qai digitaki tu na manumanu oqo. E? Na manumanu oqo na lesi se secala, e? Me biu ena sede na 2 na dola. E, ko qo ya, biu voli mai kina vei ira na dau maroroya na ilavo se na coin collectors, qo dua na ilavo e saulevu. Era dau maroroya, ka tiko kina na manumanu qo na lesi, e, se na secala. Totoka vakaoti, e levu na ka vakasainisi vaqo, me vaka dau tukuna tiko o Paula Qereti, dau levu na gauna qai tarogi vaqo sa na gone, manumanu cava qo, sa tukuna ga sa maina. E levu vei keda sa kila ga na maina, e? Ia, nikua eda na kila kina, o, na collared kingfisher. E, na kena yacana vakaviti ya, na lesi se cala, na lele se selala. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, ni biuta mai na yaca cava e matau ena vanua ni cavutu mai kina. E so vei kemuni e ni cavuta ga na lesi, donu. E? E, kevaka o dou vakayagataka vakalevu na secala, laveliga. Totoka. E, ka donu vinaka. Eda qai raica levu na manumanu ra tiko mai Viti, e dua ga na manumanu e duidui na nodra, na yacadra. Kevaka o gone beka ni Ba, se gone Yasawa, se gone ni Kadavu, se gone ni Ra, ena duidui na yacana. E dua tiko ga na manumanu, e duidui na yacana, e? Ia, so na vanua o lesi, so na vanua dau yacana na secala. Vei iratou na gone ni Dravuni, ena yasana o Kadavu, na tikina o Ono, e ratou dau vakayagataka o ratou na secala. E? Ia, totoka vakaoti na levu na ka da vulica, qo na rairai ni manumanu totoka oqo. Bau rogo toka kina na tikina o Navakasiga. Tatala na kena itaba oqo. E, rairai vinaka dina, e? Ia, eda kila vinaka ni na vanua tale ga oqo e kilai tani kina yasi, e, vei kemuni ragone, kevaka gone ni Bua, dou na mo cibi toka, e, ni kilai tani na yasi na nomudou yasayasa. Ia, ke o gone sara Navakasiga, sa na qai vakatevuteba. E, na tabamuni, ni kila ni na veivanua kece na veiyasai vuravura era lako ga yani Bua ena vuku ni kau oqo na yasi. Ia, na ika ka kilai tani kina na vanua oqo na kasala. E, na kasala, ka toka oqo na kena itaba, so na vanua e yacana na kawakawa, so na vanua era vakatoka na kerakera. Ia, e vaka tu me kena yaca raraba tu na camouflage grouper, e? So na vanua e yacana na kasala. Ia na vanua oqo e kilai tani tale ga kina vei kemudou na gone ni Navakasiga. Kevaka dou sema tiko mai na siga vinaka nikua, ke qo beka e tiki tu ni nomudou susu cake mai, se ni dou talanoataki tiko beka na ika totoka oqo na kasala. Rawa tale ga ni o ni wasea mai na nomuni talanoa. E vica na itaba biuta toka mai qo. Vaka tale ga kina qo na kau na yasi. E vaka toka qo na rairai ni kau na yasi. Ena kena lakovi sara mai na veiyasai vuravura. E, ena kena sagai me musu, me volitaki kei na vanua vakaEsia, vakauasivi na vanua o China. E, era dau vakayagataka vakalevu me nodra ka ni lotu, ko na incense, e. Era dau vakayagataka tale ga me nodra wainimate. E, wainimate. So it's medicinal as well. Ia, era lako i vei? Era lako i Bua. E, koya na tolu na itukutuku vinakata mo wasea yani, na manumanu na lesi, se na sese, na ika na kasala, se na nodra kau totoka boi vinaka, boi yawa na yasi. E, qo tale so na kena itaba. E, vei kemuni ra gone ni vakarogo tiko mai, kevaka o ni sa dau tei yasi tiko ena gauna oqo, au vinakata sara ga meu vakauqeti kemuni mo ni tea vakalevu na yasi. Na yasi qo e dua dina na kau yaga, kevaka tale ga na mani yaco me volitaki ra gone, e sau levu sara ga. E, so na gauna, e tolu toka dua na gauna balavu vei ira na dau tei yasi, mai na 7 na yabaki na 15 na yabaki, na gauna sa na matua vinaka kina, ia ni sa matua vinaka kina na vu ni yasi, sa tiko vinaka sara ga na kena isau. Koya gona kina au via vakavinavinaka vei ira na wekada mai Vanua Levu era sa tei yasi tiko, sega wale ga ni Vanua Levu, so tale ga na wekada na yasana o Lau, au rogoca tiko ni ratou na wekada mai Ono i Lau sa tei sara tiko vakalevu na yasi. Vei ira tale ga na veiwekani eso ena yanuyanu levu o Viti Levu, ka ra tei tiko vakalevu na yasi, toso tiko ga na noda teitei, e, na kena levu ga na kena vinaka. Qo tale so na itaba ni ika, na kasala, au qai raica toka na noqu vakasarava toka na ika qo. Au qai raica ni ra veiwekani tu, e, na yacana vakaperitania na grouper, e, sa qai tiko na spotted coral grouper. Totoka vakalevu toka sa tuvuki. Dina sara, e? E yasi boi vinaka taudua koya tiko na vakasiga, dina. Au vakadinadinataka, e? Vinaka vakalevu na nomuni veiwasei tiko mai na veiwekani mai na vakasiga, ena noda vulica tiko e levu sara itukutuku eso me baleta na nomudou vanua. Raica, vakadinadinataka, e? Na kena boi sa reguregu na kau oqo na yasi. Tiko tale ga oqo na ika na donu, na ika na sinusinu, na ika tale ga oqo na kawakawa, se kawakawa se vula, era veiwekani vata tu. Era dua tiko ga na vuvale, ka duidui na yacadra. Vakatau ena roka ni tavutonotono e biu ena yagodra na veika kecekece oqo. E totoka dina, e? Ni da raica na veivanua kece na veiyasai Viti, e tu na nodra dui ika eso, tu tale ga na yaca ni nodra veimanumanu, ia eda marautaka ni da mai vulica vata nikua, dina ni so na vanua e yacana na sinusinu, so tale na vanua e yacana na kawakawa se vula. So na vanua na nodra ika na yacana na donu, so tale na vanua na yacana na batisai. So na vanua na yacana na donu, so tale na vanua na yacana na donu matanisiga. Sa qai tiko tale na kasala, so na vanua na yacana kawakawa, so e yacana na kerakera. Da vakavinavinaka ni ra mai vakavuna tu na noda veitalanoa o ratou na wekada tu mai na vakasiga na siga vinaka nikua. Eda marau tale ga ni na ka e kilai tani kina na koro Naivaka, na koro eda gade tiko kina nikua, e dua na cauravou e qito tiko ena timi ni Drua, o Vilive Miramira. Au kila ni so beka era na vakarogo tiko mai nikua, era na kila na cauravou oqo, Vilive Miramira. Da vakavinavinaka vei iratou na vuvale na Miramira ena nodratou veisusu vinaka ki vua na cauravou oqo, ka lewe tiko ni timi ni Fijian Drua. Na cauravou oqo, sega beka ni kila na vanua cava e sa tiko kina na gauna oqo, ia eda marautaka ni tiko eso na wekada eda mai veiwekani vata tu ena siga vinaka nikua ka sema tiko ki na vanua oqo o Naivaka. Au nanuma tale ga meu wasea mada ni qo na satellite map, na mape kei na vakasiga. Au vakasarava toka na vanua na vakasiga, vaqo, mo raica mada na mape cava mada au rawa ni kunea, kau raica kina qo na Naivaka satellite map. Vei kemudou na wekaqu mai Naivaka, sa toka sara ga qo na nomudou koro, qo, toka qo na Sau, toka qo na Viqiri. Au vakasarava toka vaqo, sa dina. Toka qo na tikina na vakasiga, sa qai toka i sana qo na satellite map, ko e tabaka mai na itaba ko era ciri wavoki tu ena loma ni macawa, e. Totoka dina ni da raica na veika e rawa ni kunei kina, taba tale toka ga kina qo na Naivaka Community Hall, kei ratou tale ga na veikorokoro eso ena veivanua ena vakasiga. Toka sara ga qo na Naivaka satellite map, ka vakavinakataka sara ga na noda jokaravi. Da raica vei keda na gone ni na vakasiga, eda sa tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kevaka o via toro voleka yani ki na nomu koro Naivaka, se o via toro voleka yani na Sau, se o via toro voleka yani na Vaqiri, sa rawa sara ga ni o sema ga na monalivaliva, e. So there's a satellite map, rawa ni da sarava vata, ka da raica sara ga qo ni toka qo na koro o Naivaka. Sa qai toka qo na koro na Sau, qo na Rukuruku Bay. Ko Rukuruku Bay qo ka da rogoca tiko kina ni nodratou yavusa levu sara ga na Rukuruku. Vakayacani tiko kina na nodratou toba, e. O, vinaka, vinaka vakalevu Sakesi Delana, Rupeni Caucau, e turaga ni Nasau. Sa dina, raica? Na turaga kilai levu ena buturara ni rakavi, o Rupeni Caucaunibuca, da marautaka ni da kila tiko qo ni nona koro sara ga da sarava tu qo na kena mape. Na koro Nasau. Ke balebale ni dua tale na gauna e muri, da qai gole i Bua, Sa da na kila na vanua cava i Bua me da na gole kina, e? Ni sa laurai sara toka mai qo vei iratou na tikina o Navakasiga na tolu na koro eda vulica tiko nikua. Na koro o Naivaka, na koro o Naviqiri, kei na koro o Nasau. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni ragone, na sema tiko mai na noda veitalanoa nikua. Ia, e dua tale na video nanuma me da sarava, baleta ni ra qo na itaba mai na yabaki sa oti ena kena laki dola na wai ena koro totoka o Naivaka. Au nanuma me da na sarava na video qo, baleta ni rawa sara ga ni da raica na veitokaitua kei na veibaravi kei na nodratou koro sara ga mai Naivaka ena kena laki dola na ivakasoni wai ena vula o Epereli ni 2022, e? Me da sarava mada yani na video lekaleka oqo, au nuitaka ni da na marautaka me tinai tu kina na noda veiwasei ena siga vinaka edai. Da na gade tiko kina ena koro totoka. Okay, sarava qo Naivaka. The village here in Naivaka is, it's right at the end of the northern end of Vanua Levu. And it's a village where the sea level is encroaching. As you can see, the villages on my left down here, the sea is getting to them. So gradually the houses are moving up the hills, up the hills here. So in the past, the water has gone well down to the people in the old village, but people on the top here have had difficulties with the water. So what they've had to do, they had to go and raise the level of the dam, and then also run some tanks, run some lines and some new tanks so that the people up at this end of the village could also get good, clean water. And that's what the government is invested in. I think it's more than $90,000 for the total of around 34 households. This is one of the villages at the moment still does not have access to roading. There's been a pilot road that has been cut, but you can regard it almost as an island on its own. It's a bit isolated. But water is something that everybody has a right to. So as government, we're glad to have been able to assist to enhance the water system that they have, because water is a basic right. And we are glad to make sure that the people here in Naivaka can have access to good water year-round. The source itself is a good source. As you can see, on this side, there's water flowing. There's actually dalo growing here, which is a rarity in this part of Bua. But it shows that the water is good. It's just that we had to upgrade the infrastructure so that people could get the amount of water that they need. And we're very glad to be able to do it and to be here to see that it's been done. This project has just been completed this month. So it's a great pleasure to be here. Government has a target of making sure that every household in Fiji gets access to clean and safe water. It's not an easy target to do. It's much easier to do in towns and cities where people live together. But out here in rural villages, this one in particular, Naivaka, is quite isolated. We have to make sure that the water systems are good, that they have power, they have schools, and the water must be adequate. Because if they don't have the basic necessities of life, water, power, transport, telecommunications, which is also a problem here, people tend to leave. But I'm glad to see that the village is quite well populated. And so we're always glad to contribute to that goal of making sure that we can have 100% access to water in all the settlements in Fiji. Nowhere should be left behind, whether it's outside the town boundaries, isolated villages like this. Everybody has that right, and government is committed to making sure that it happens. Tell me again. I didn't feel him or anything. Okay. Ia, isa, da vakavinavinaka vakalevu. Da vakavinavinaka na nomuni sarava mai ya na iyaloyalo me baleti na ivaka. Totoka vakaoti vei kemuni na vakarogo tiko mai. Vei kemuni ragone, levu sara ka da vulica nikua, na tolu na koro. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, ni se nanuma tiko ga na tolu na koro. O cei na koro e tolu mai na vakasiga? Sa na mai cava tiko kina na noda veitalanoa nikua. Tolu na koro mai na vakasiga, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece na sema tiko mai. Setareki Tuitoga, Jesoni Taucilagi, vinaka vakalevu na vakarorogo mai, Akuila Nacoke. Tolu na koro ena tikina na vakasiga. Dua na koro ya na koro na turaga Dauqito, se da qai rogoca ga ya na yacana. Totoka vakaoti, o Caucau, Rupeni Caucaunibuca. Totoka vakaoti na nona koro, kevaka o ni kila tiko ni biuta mai na yaca ni koro, koro cava beka na nona koro o Rupeni Caucaunibuca? Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena noda veiwasei ena siga vinaka nikua. Tolu na koro, o cei sa nanuma tiko na tolu na koro ragone? Tolu na koro mai na vakasiga. Matai. O cei kila na koro nei Rupeni Caucaunibuca? Donu vinaka. Vinaka vakalevu Vasuni Macuata. Koro o Nasau. Vinaka, vinaka vakalevu Litea Marama. Koro o Nasau, vinaka. Na karua ni koro mai na tikina o Navakasiga. Nasau. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na noda mai tukuni vata tiko nikua, totoka vakaoti na noda mai veirogoci domo, da mai veitalanoa tiko, Naviqiri, vinaka, vinaka vakalevu Litea Marama, na karua ni koro Naviqiri, Tau Wilfred, vinaka vakalevu, na kena ikatolu o Naivaka. Tolu na koro, e? Vinaka vakalevu Jone Saravaki, tolu na koro, o Nasau, Naviqiri, kei Naivaka. Oya ragone, na noda tukuni ena siga vinaka nikua, marautaka na nomuni vakarogo mai, ka da rogoca sara vakalevu eso na italanoa ni manumanu, na kau, kei na ika. Vinaka vakalevu Litea Marama, sa dina. Litea Marama, vei kemuni ragone, Litea sema tiko mai qo, koya na nona koro o Naivaka. Eda sarava sara na kena yaloyalo ya, na kena sa laki tara e dua na nodratou vakasauni wai. Ena yabaki sa oti, au nuitaka ni sa ra marautaka tiko na lewe ni koro na nodra vakasauni wai. Sa tara tiko yani qo na gaunisala me na yacovi ira yani. Au nuitaka ni na vakayacori na tatadra oya me na rawarawa na nodra sema mai ki Nabouwalu. Na gauna oqo sa ra vodo tiko ga na nodra na patipati se na idini cavu, e? Ena nodra gole, e? Tau Wilfred. Na turaga ni Yasawa oqo, ko sa via lai qali tale o koya i Bua, e? Sa vinakata o koya me sa lai nona koro tale ga. Vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Au vakavinavinaka vakalevu Litea Marama, na marama ni Naivaka e tiko sara qo mai Perth, mai Australia. Isa, meu sa bula re Litea. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu sema tiko mai, da gade sara tiko na nomuni koro nikua Litea. Vakavinavinaka ni rawa vei keda meda vulica e levu na ka ena vuku ni manumanu, na ika, kei na kau, kei na itukutuku makawa ka semati na ivakasiga kei na vanua vakaturaga o Ra, ena vanua vakaturaga o Navitilevu kei Uluivuda, e? Totoka dina. Da sega beka ni kila na veitalanoa oqo e rau na sema kina na yavusa rukuruku ka ratou sa tiko qo i Bua, kei na yavusa rukuruku ka ratou sa tiko qo mai Macuata. E? Kevaka o ni na rogoca beka noqu italanoa rairai ena dua na gauna ena caka kina e dua na nomuni sota, me rawa ni mai dua tale mada na dua na yavusa ga ka rau a wasei rua ena vuku ni nona via valu tiko na turaga oqo Ratu Leka. E? Na italanoa makawa oqo, kila ni so vei kemuni o ni na qai veitalanoa beka, o ni na qai rogoca, oi, na qase oqo keimami rogoca tiko na kena italanoa na gauna keimami se qai tubu cake tiko mai kina. Io, sa yacana tiko mada ga o Ratu Leka. Rairai dau turaga cudrucudru beka, se lekaleka na nona dau, cava beka me da kaya, me yalo vosavoso, e? Dau qase yalo totolo tiko na qase oqo. Ia, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Ia, eda na raica mada na sere totoka oqo, koya a tekivuna na noda vakarorogo ena siga vinaka nikua. Baleta ni so vei ira oqo era a yaco bera mai ena noda kalasi, eda na lesu tale meda na rogoca na sere totoka oqo, e? Sere me baleti Bua, ka ratou lagata na caucau ni Dalesetura, ka ratou sa mai lagata tiko na Fiji Police Jazz Band ena nodratou vakabulabulataka tale na sere totoka oqo me baleta na yasana vakaturaga o Bua. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni, meda na rogoca mada na sere totoka oqo me tinia tiko na noda veiwasei ena siga vinaka nikua. Ni vosoti au tu o Bua rarama, meu seretaka mada yaga. Sa i oya o Bua, sa i lai tu e noda bibi rarama. Mo ni vosoti keitou ina wekada ni keitou na sega ni serea e sara. E vuqa vei na ulumatua ena nodra vatalai tani mai vei Tamana. O ni sa rila e sara wekada, na itubutubu nei Bua talatala. Sa i oya oqori a luve i Roma, o Tuleia o na turaga. Nodra iotioti au tu na mai Veraka, sega ni muria tu a vosa i Tamana. Sa i oya oqori mani vatalai tani ina vakayawa. Marau me biu tu a ucu ni vanua me sa gole tu a awa ni ulumatua. Soli e ligana e dua e loloma vakamarama a tukuna. A nona iloloma e dua tabani vua, vosa ni tatau ni na ulumatua. Na au oqori mo mai lai tea ni rosa tabe-bula. Ni ra yaco yani na toka o Bua, sa votu tu o Delaiseatu. A ya e lomana ni vanua oqori sa noqu vanua. A ra lai tea sara tabani mua, ra vakayacana sara ina vanua. Sa i oya oqori a ibalebale dina ni vanua o Bua. E, sa mai cava na noda tukuni ragone, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Ena biu tale tiko yani e dua na ituvatuva vou ena vula i Cukicuki, se na vula o Julai, ena macawa ka tu mai. Sa da yacova tale tiko yani e dua tale na vula vou, na biu tale tiko yani e va tale na tikina mai Vanua Levu eda na gade tiko kina na vula o Julai. Au nuitaka ni o ni na dau sema tiko mai ena veisiga Moniti. Vosota sara, sa mai bera na noda vakarorogo ena noda tukuni ena macawa oqo kei na macawa sa oti, ena vuku ni noqu gole vakacakacaka ena yanuyanu o Saipan vata kei Guam ena macawa sa oti. Au sa qai kele sara tu ga mai ena yakavi nikua. Au kele ga mai, au vakayakavi, sa gole sara yani na itukuni mai na vakasiga. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni dau tokona tiko mai na program oqo. Ni gole tale ga na noqu YouTube channel, ni subscribe tale ga kina, e biu kece tiko kina na noda italanoa kece e rawa ni o ni qai sarava ena dua na gauna me muri, ena nomuni na vulica tiko e levu na itukutuku me baleta na vanua rairai totoka o Vanua Levu. E tolu na kena yasana, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Au sa vakamoce yani, ni moce mada.